Алдар менән Зөһрә. 4-нсе бүлек. 19-нсы кис. Минең һеҙҙең халыҡтан түгел икәнлегемде кейемемдән дә айыраһыңдыр бит. Айырам, тип йөпләп ҡуйған булдым мин. Өҫтөңдәге барыҫ тун да, аяҡ кейемең дә һинең ялан халҡынан икәнеңде әйтеп тора. Тап өҫтөнә баҫтың, Батыр. Һинең менән мин бер халыҡтан булһаҡ та, кейем-һалымыбыҙ ҙа, кәсеп-һөнәребеҙ ҙә бер иш түгел шул. Тора-бара быны һин үҙең дә күреп белерһең әле. Ә хәҙергә мин үҙем менән таныштырайым. Минең исемем Алдар булыр. Үҙебеҙҙең 7 ырыу араһында мине Батыр тип тә, Атсабыр тип тә йөрөтәләр. Был ҡушаматты миңә көсөм, таҫыллығыма ҡарап, йәштән үк тағып ҡуйғайнылар инде. Быны юлбарыҫ ише уҫал януарҙарға ҡаршы һунарға сыҡҡанда ғына күрһәтеп ҡалманым, яуыз ен-пәрейҙәр ҙә минән ҡоттары осоп тора. Мин уларҙың башына күп еттем, улар ҡыуып алып киткән мал-тыуарҙы күп ҡайтарып алып ҡалдым. Беҙҙең аҡһаҡалдарҙың һәр береһе мине ҡан ҡәрҙәш итергә теләп, һылыу ҡыҙҙарын күпме генә димләп ҡараһалар ҙа, мин һаман баш тарта килдем. Ә көслөк менән башлы-күҙле итергә минең бер кемем дә юҡ ине. Ата-әсәнән бик бәләкәйҙән үк үкһеҙ етем ҡалғанмын. Шулай һаман буйҙаҡ йөрөп, ғүмеремде тик батырлыҡтар эшләп үткәрә бирҙем. Бының һайын мин 7 ырыу араһында дан ҡаҙанып, уларҙың теленән төшмәҫ булдым. Алыҫ ырыуҙарҙан килеп, мине үҙҙәрен ҡурсаларға, йә мал тыуарға баҫышҡан уҫал януарҙарҙан, йә яуыз ен-пәрейҙәрҙән йолоп ҡалыуымды һорар булдылар. Бынан 1 йыл элек, көндәрҙән бер көн, шулай беҙҙең арҙаҡлы аҡһаҡалдарыбыҙҙың береһе булған Айсүл атлы ҡарттың йыйынына саҡырылғанда, хужаның эргәһендә ултырған, һеҙҙең яҡтан килгән бер ҡунаҡты күрҙем. Айсүл ҡарт миңә сәләм биреп: «Кил әле, улым, бына ҡунаҡ менән иҫәнләш», тип үҙ эргәһенә саҡырып алды. Мин үҙебеҙҙең ғәҙәт буйынса ҡарттарға ололоҡлап барып күрешкәс, ул минең ҡулымды ла ысҡындырмайынса эргәһендә ултырған ҡунағына: «Был беҙҙең бөтә ырыуыбыҙҙа тиңдәше булмаған Алдар тигән йәш батыр булыр», тип миңә оло хөрмәт күрһәтеп, үҙ янына ултырырға ҡушты. Һәр йыйында була торған ҡәҙимге һый-хөрмәттән һуң, һеҙҙә лә шулайҙыр инде был, көрәш башланып китте. Һеҙҙең яҡтан килгән ҡунағыбыҙ, беҙҙең батырҙарҙың ғәйрәт-саялығына иҫе китеп, бының ишеләрҙе үҙҙәренең урман халҡында әле күргәне юҡ икәнен һөйләп ултырҙы ла былай тип ҡуйҙы: «Уның ҡарауы, беҙҙең арҙаҡлы ҡартыбыҙ Ҡыҙырастың шундай бер батыр ҡыҙы бар, уның көс-ғәйрәтенә, таҫыллығына үҙебеҙ ҙә таң ҡалабыҙ. Урта йәштәге батырҙар ҙа, йәшерәктәре лә, ул көрәштә тиһеңме, ул аттан тартышта тиһеңме, ул уҡ атышта тиһеңме, уға ҡаршы сығырға береһенең дә йөрәге еткәне юҡ әле. Уның иң яратҡан һөнәре урманға китеп, уҫал айыуҙар менән алышып йөрөү генә. Ул бер имәнес ҙур аҡ айыуҙы бер үҙе үлтерҙе. Айыу бының атын өҙгөләп ташлағас, ул атынан һикереп төшөп, айыуҙы хәнйәр менән сәсеп ташланы. Был шулай януарҙар менән һәр алышта еңеп сыға торғас, маһайып китеп, ҡолалап йөрөгән бөтә кейәүҙәрҙән дә баш тартыр булды. Атаһының һүҙендә, мин тик үҙемә тиң булған, йә мине еңеп сыҡҡан батырҙы ғына кейәүгә һанармын, тип ҡырт киҫте. Был хәбәрҙе ишеткәс, Айсүл ҡарт миңә ҡарап: «Алдар улым, бына һиңә кәләш, исмаһам. Еңһәң, уны тик һин генә еңә алырһың. Быға беҙҙең беребеҙ ҙә икеләнмәй», тип ҡуйҙы. Унан ҡунаҡҡа боролоп: «Әйт әле, хәҙрәт, төҫкә башҡа ла арыумы һуң ул?» тип һорағас теге: «Уның матурлығы батырлығына тиң. Беҙҙең бөтә яҡ ырыуҙарында ла уны батыр ҡыҙ тип кенә йөрөтәләр», тине. Мин килгән ҡунаҡтың бөтә һөйләгәндәрен йотлоғоп тыңлаһам да,
Айсүл ҡартҡа үҙемдең әле йәш булыуымды, кәләш йәрәшергә уйлағаным да юҡлығын белдереп ҡуйҙым. Бөтә йыйын алдында батырлығы менән дан алған бер ят көрәшсе лә үҙенә ҡаршы сығыр батырҙы көтөп ҡорҙа ултыра ине. Был исеме менән дә, көсө менән дә Бәлүән тип аталған бер әҙәм ине. Үҙе буйға ла ибәтәйһеҙ оҙон, ә яурындары бына бындай, беҙҙең саған уҡтарҙай иңләмәҫ, күҙ ҡарашы ужар сәсеп торған, ҡап-ҡара ҡырма һаҡаллы, бөтә тәнен йөн баҫҡан, әҙәм затынан да бигерәк йәнлеккә оҡшағайны. Көтмәгәндә-нитмәгәндә генә ул беҙҙең яҡтарға Аҡ диңгеҙ ҡойған Яйыҡ тамағынан килеп сыҡҡан. Бына бөтә йыйын бер батырҙың да бының менән алышырға баҙнат итмәгәнен күреп, көллөһө көллө яҡтан «Алдар ҙа, алдар!» тип һөрәнләргә тотондо. Алдар, шулай уҡ һин дә беҙҙең күңелде күрмәй, был диңгеҙ буйы батырын өҫтөн сығармаҡсы булаһыңмы? Тип намыҫландырғас, мин урынымдан тороп, майҙан уртаһына сыҡтым. Миңә ҡушаҡ килтереп тотторғас, ҡулыма уратып алып, тәкәббер Бәлүән ҡаршыһына барып баҫһам, уның минең баштан аша ҡарап тороуын күреп, быны еңеп сығырыма ла өмөт өҙөп ҡуйҙым. Шулай ҙа, ни булһа ла булыр, ырыуҙаштарымдың һүҙен йыҡмайым тип, тәүәккәлләргә булдым. Бер-беребеҙгә бил бирмәй, көстәрҙе һынашып көрмәкләшә торғас, был мине күтәреп алмаһынмы? Мин дә бының бөйөрөнән һыта ҡыҫып алғас, сыҙамай кире ергә төшөрә һалыуы булды. Мин шул арала быны ботома һалып, быраҡтырып та ебәрҙем. Бөтә йыйын геү итеп ҡалды. Бәлүән шунда, иҫенә килеп, ятҡан еренән торҙо ла, бөтә йыйынға ҡарап: 20 йыл буйы көрәшеп, мине былай ташлаған кешене күргәнем юҡ ине әле. Алдар батыр маҡтанырға ла хаҡлы. Яйыҡ башынан алып, Яйыҡ тамағынаса уға ҡаршы сығырҙай көрәшсе юҡ, тине. 20-нсе кис. Бәлүәндең был һүҙҙәре минең күңелде күтәреп, ирәйтеп ебәрҙе. Ни тиһәң дә, шундай алыҫ илдән килгән көслө батырҙы еңеп сығыуыма мин бик ҡәнәғәт инем. Ә үҙебеҙҙең 7 ырыу батырҙары араһында былай ҙа миңә тиңләшерҙәйҙәре юҡ ине. Бер һүҙ менән әйткәндә, мин дә теге айы үлтергән Урман-яҡ батыр ҡыҙ ише, үҙемә тиң батыр юҡ тип уйлай башланым. Мин шунда үҙ исемемде ишеткәс, уның һүҙен бүлдереп: мин һинең көсөңә лә, үҙегеҙҙең ырыуҙарығыҙҙа һиңә тиң батырҙар юҡлығына ла ышанам. Тик һин миңә Ҡыҙырас бисәһенең ни өсөн шулай йәш ҡойоуын һөйләмәнең бит әле. Тигәс, был миңә ҡаршы: һай, егет, һин бик түҙемһеҙ икәнһең дә. Башта үҙеңдән олоноң һүҙен тыңлап бөтөр. Әле мин һүҙемдең яртыһына ла етмәнем, ә һин уның ахырында һорай башланың. Өндәшмәй генә һөйләп бөткәнде көт. Был һүҙҙәрҙән мин оялып киттем. Телемде тешләп, уның һөйләүен тыңларға керештем. Бәлүән батыр миңә шундай маҡтаулы һүҙ әйтеп, сәләм биргәс, ҡулымды ҡыҫып: «Минең дуҫым бул», тине. Шунан Айсүл ҡарт мине уның менән йәнәш ултыртып, беҙҙе ғәҙәттәгесә ҡымыҙ менән һыйлағансы, йыйын да таралды. Икенсе көндө мин ҡайтып киттем. Ҡайтыуыма бөтә мал-тыуарым иҫән-һау, бөтә ауыл халҡы ла аман торған. Тик минең үҙ күңелемә генә тынғы ҡалмағайны. Теге батыр ҡыҙ хаҡында ишеткән хәбәр ятһам да, торһам да баштан сыҡманы. Ҡыҙ-ҡырҡындың шундай уғата шәп батыр булыуына ышана алмай йөҙәнем. Беҙҙең ҡыҙ-ҡырҡын араһында ла бик ҡыйыуҙары бар барын. Шулай ҙа ундайҙарҙы еңерлек ир-ат табыла торғайны. Шулай уйға батып йөрөй торғас, 1-2 ай ҙа үтеп китте. Ахыр сиктә түҙмәнем. Быны үҙ күҙҙәрем менән барып күрәйем әле, тип, был яҡтарға юл сығырға булдым. Шул ниәт башыма килгәс, бер көн үҙемә ҡәрҙәш ырыу тейеш бер аҡһаҡалға барып индем дә, быға үҙ ниәтемде һөйләп бирҙем. Ни булһа ла булыр, мин әйтәм,
Мотлаҡ шуны барып күрәйем әле. Әгәр ҙә эш барып сыҡһа, үҙен кәләш итеп тә алып ҡайтырмын, тип Аҡһаҡалдың мал-тыуарыма күҙ-ҡолаҡ булып тороуын һораным. Юлың уң булһын, улым, тине был. Әйҙә, ил аралап ҡайт. Шунан, күп уйлап тормай, Аҡһаҡал менән хушлаштым да, бына ошо кейгән кейемемдә юлға сығып та киттем. Бер көн буйы бер кемде лә осратмай барҙым. Ә кискә табан ҡуналҡаға урын һайлап торғанда, минең күҙгә ят кейем кейгән, яҡшы атҡа атланған бер әҙәм килеп сыҡты. Юлың уң булһын, тип быға сәләм бирһәм, яуабынан уның да мосолман икәнен белдем. Икебеҙ ҙә бик кискә ҡалған булғас, бер-ике ауыҙ һүҙҙән үк бергә ҡунып китергә ризалаштыҡ. Мин уны нимән булһа, шуның менән һыйланым, ә ул эйәренән атып алған ҡошон сисеп алды ла, тиҙ-тиҙ генә йолҡҡолап таҙартып, утта ҡурып, ошо ҡош ите менән һыйланы. Шул арала мин уның ил ҡыҙырып йөрөгән мосафир икәнлеген дә, тыумышы менән Болғар иленән булыуын да, был яҡтарҙағы ҡыҙыҡ нәмәләрҙе күҙәтеп ҡайтҡас, үҙҙәренең ханына шуларҙың бөтәһен дә һөйләп бирәсәген дә белеп өлгөрҙөм. Йә, юлыңда ниндәй ҡыҙыҡ нәмәләр күрҙең һуң? Тип һорағас, был миңә бөтә киләсәкте алдан әйтеп бирә торған ниндәйҙер бер күрәҙәсе хаҡында һөйләп алды. Ә һин уның үҙен үҙ күҙең менән күрҙеңме һуң? Тип һорағас был, күреүен күрмәнем дә, ишетеп белдем, тине. Бәй, былай булғас ҡайтып, ханыңа ниндәй генә хәбәр һөйләр икәнһең? Исмаһам, уны барып күргән берәйһен белмәйһеңме һуң? Тип ныҡыша торғас, был миңә шулай тине. Урман яҡ халҡының бер батырын күргәйнем күреүен. Ерән толпарға атланып, өҫтөнә карамзин елән менән, башына ҡара төлкө тиреһенән бүрек кейеп, бына тигән һөңгө ҡылыс, уҡ һаҙаҡ тағып та алғайны ул. Уны ла мин шулай һинең һымаҡ юлда осратып, һинең ише ул да был күрәҙәсе тураһында бик белергә теләгәс, уға ла мин һиңә һөйләгән хәбәрҙе һөйләп бирҙем. Күрәҙәсе йәшәгән тау ҡыуышына илтер юлды ғына өйрәтеп ебәрҙем. Ул быларҙың бөтәһен дә тыңлап бөткәс, ярай, хәҙергә һау булып тор, тине лә китеп барҙы. Моғайын, ул ҡыйыу егет шунда елдергәндер. Алдар шуларҙы һөйләгәндән һуң, бер аҙ һүҙһеҙ ҡалып, туп-тура минең күҙҙәремә текләп торҙо. Мин эсемдән генә, был Болғар ҡарты һөйләгән һүҙ баштан-аяҡ минең хаҡта булған бит, тип ҡуйҙым. Мин уның һүҙен бүлдерергә иткәйнем дә, ул шунда уҡ, туҡта, һөйләп бөткәнде көт, тип туҡтата һалды мине. Күрәһең, ул бер ҡасан да былай күп һөйләмәгәнлектән, бер аҙ хәл алырға ғына тынып ҡалғандыр. Беҙҙең яҡта минең йәштәгеләр һөйләгәнгә ҡарағанда күберәк тыңлайҙар, ә һин минән йәшерәк булғас, һүҙемде тыңлап бөтөр. 21-нсе кис. Иртәгеһен иртүк тороп, Болғар мосафире менән хушлаштым да, Урал һыртына ҡарай юл тоттом. Урал һыртын артылғанда ла бер ни осраманы. Ҡыҫҡаһы, һеҙҙең Ағиҙелгә барып етеп, уны ат йөҙҙөрөп сыҡҡас та, һеҙҙең йәйләүҙәрегеҙ күренгеләй башланы. Йәйләү һайын Ҡыҙрас ауылын һораша-һораша барҙым. Уны Ҡандракүл буйынан алыҫ түгел тинеләр. Унда ни йомош менән бараһың, Ҡыр батыры, тип һораны һеҙҙең аҡһаҡалдарығыҙҙың берәүһе. Әллә беҙҙең Ҡыҙрастың батыр ҡыҙының көсөн һынамаҡсыһыңмы? Мин үҙемдең тап шул ниәт менән китеп барғанымды әйткәс, һин уны өйөндә осрата алмаҫһың шул, тип ҡуйҙы ҡарт. Ә ҡайҙа киткән һуң ул? Тип һорауыма ул. Һунарға тип сығып киткәйне лә, әле булһа ҡайтҡаны юҡ, тип яуапланы. Күптәнме? Тигәс ул, ай самаһы булыр инде, берәй бәлә-ҡазаға тарып ҡуймаһа ярар ине. Ул һунарға сыҡҡанда, һәр саҡ беҙҙең йәш батырҙарҙың башында йөрөр ине, тип көрһөнөп ҡуйҙы. Был һүҙҙәрҙән йөрәгем сығырҙай булып тибә башланы. Батыр ҡыҙ миңә бик йәл булып китте. Шунда ғына мин уны яратҡанлығымды тойҙом. Атыма атлана һалдым да ары киттем. Бараһы юлым да әллә ни алыҫ түгел ине инде.
Күп тә үтмәй, алыҫтан бер күл менән Ҡыҙырастың йәйләүе лә күренде. Аҡ кейеҙ менән ябылған ҙур бер тирмә ҡаштаҡ битләүендә генә ултыра ине. Тирмә эргәһендәге елелә әллә күпме ҡолондар бәйләп ҡуйылған. Тәү осраған кешенән Ҡыҙырасты һораштым. Ул миңә ошо ҙур аҡ тирмәне күрһәтте. Тирмә эргәһенә килеп етһәм, ишек алдында өҫтөнә буй-буй елән кейгән, оло йәштәрҙәге бер ҡарттың, ҡулындағы таяғына башын терәп, ергә текләп ултырғанын күреп ҡалдым. Уға яҡын уҡ килеп, үҙе бер ни ҙә ишетмәгәс, бер аҙ тороп сәләм бирҙем. Ә ул, тәрән йоҡоһонан уянғандай, һиҫкәнеп китеп, башын ҡалҡытты ла йәшкәҙәп торған күҙҙәре менән миңә ҡарап алып: «Рәхим ит, атыңдан төш тә, әйҙүк тирмәмә уҙ», — тине. Үҙе алдан инеп тә китте. Атымды бәйләп тирмәгә инһәм, унда ла оло йәштәрҙәге бер ҡатындың илап ултырғанын күрҙем. Мин унан да һаулыҡ һорашҡас, күҙ йәштәрен һөртөп: «Әлегә һау ғына», — тигән булды. Ҡарт мине урынға ултыртып, бер аҙ өндәшмәй торғас: «Һин, батыр, алыҫтан киләһең, ахырыһы. Ялан халҡынан булаһыңмы?» — тип һорап ҡуйҙы. «Эйе», — тинем мин, «яйыҡ буйынан булам. Бына үҙебеҙҙең ҡан ҡәрҙәш урман халҡын күрәйем әле тип килеп сыҡтым әле». «Һай, улым, урман халҡы ҡайғыға тарыбыраҡ тора бит әле. Минең ҡайғы-хәсрәтем бигерәк тә ҙур. Йәш батырҙарыбыҙ һунарға сыҡҡанда, юл башлап йөрөр батырҙарынан, ә бына ҡарсығым менән мин йәндәй күргән ҡыҙыбыҙҙан яҙып ҡалдыҡ», — тигәс, улар икеһе лә үкһеп илап ебәрҙеләр. Мин уларҙың тымғанын көтөп ултырҙым да: «Ул тиклем өҙгөләнмә, олатай. Ҡыҙығыҙ, кем белә, иҫән-һау йөрөйҙөр, яҙған булһа, ҡайтып та килер әле. Һеҙгә дөрөҫөн әйтәйем инде. Был бер һеҙҙең ҡайғығыҙ ғына түгел, быға минең дә йөрәгем һыҡтай. Алыҫ ерҙе яҡын итеп, бейек Урал тауҙарынан артылып, сикһеҙ далаларҙы үтеп, киң йылғаларығыҙҙы йөҙөп сығып, мин бит бары ул тип кенә килеп сыҡҡайным һеҙгә. Батыр даны үҙенән алда йөрөй тигәндәй, ҡыҙығыҙҙың даны беҙҙең дала яҡтарына ла килеп еткәйне», — тип йыуаттым уларҙы. Һуңынан уның тураһында йыйында ишеткәндәремде һөйләп бирҙем. Уны эҙләргә сығып китәсәгемде, барыбер тапмайынса ҡайтмаясағымды әйттем. 22-нсе кис. Ҡарт минең был һүҙҙәремдән өмөтләнеп, изге ниәттә йөрөүемә рәхмәттәр әйтте. Ә ҡыҙҙың әсәһе шул арала туҫтаҡҡа ҡымыҙ ҡойоп бирә һалды. Алыҫ юл үтеп, күптән инде ҡымыҙ эсмәгәс, бер-ике туҫтаҡты йәнә бушатып ҡуйҙым. «Юлдан бик асығып та килгәнһеңдер, батыр егет», — тип ҡарт ҡарсығына тамаҡҡа әҙерләргә ҡушты. Тирмәлә ҡарт менән икебеҙ генә тороп ҡалғас, мин үҙебеҙҙең дала яҡтарында нисек донъя көткәндәрен дә, үҙемдең хәл-әхүәлемде лә һөйләп бирҙем. Беҙ шулай һүҙгә мауығып ултырған арала хужабикә ҡарсыҡ табағы менән һыйын да килтереп еткерҙе. Ҡарт мине ҡыҫтап-ҡыҫтап һыйлаһа ла, үҙе бер ҡабым иткә лә ҡағылманы. «Һөйөклө батыр ҡыҙым ҡайтмай тороп, бер туҫтаҡ ҡымыҙҙан башҡа ҡайнар аш тамағыма ла бармаҫ», — тип ҡуйҙы. Алдар был хәлдәрҙе тәфсирләп һөйләгән ваҡытта мин ҡулдарым менән күҙҙәремде ҡаплап, бер өҙлөкһөҙ илап ултырҙым. Ә ул быны әллә күреп, әллә күрмәй һөйләүен генә белде. Был киң күңелле ҡарсыҡтың үҙ ҡулдары менән әҙерләгән ашын туйғансы ашап, бер турһыҡ тейерлек ҡымыҙҙы бер үҙем эсеп, күңелем бик күтәрелеп киткәс, шунда уҡ батыр ҡыҙҙы эҙләп сығырға булғайным, Ҡыҙырас ҡарт мине туҡтатып: «Бөгөнгә ҡунып кит, иртән иртүк, Аллаға тапшырып, юлға сығырһың, ҡәҙерле ҡунаҡ. Тапһаң, минең батыр ҡыҙымды өйгә алып ҡайтырһың», — тип һөйләнгәнсе, ҡарсығы миңә урында йәйеп өлгөргәйне. Мин сисенеп тә тормай тәгәрәнем дә ҡояш сыҡҡансы йоҡланым. Уянһам, ҡарт менән ҡарсыҡтың иртәнге намаҙҙарын уҡып ултырғандарын күрҙем дә, тышҡа сығып, кистән хужаның ҡушыуы буйынса эйәрен һалдырып,
утлауға ебәрелгән атымды килтереп эйәрләнем. Ҡоралдарымды таҡтым да, Ҡыҙырас ҡартҡа һый-хөрмәттәре өсөн рәхмәт әйтеп, миңә ышанып ҡалыуҙарын һораным. Ҡарсығы: «Туҡта әле, мин һиңә юлға берәй турһыҡ ҡымыҙ ҡойоп ебәрәйем», тип турһығын килтереп тә тотторҙо. Үҙе илай-илай: «Һай, изге ҡыр батыр, әйткән һүҙеңдә тороп, ҡыҙымды табып ҡайта күр инде», тип тороп ҡалды. Алдар шул саҡ яурынымдан ҡағып: «Бына хәҙер Ҡыҙырас ҡарсығының нилектән шулай илағанына төшөндөңмө инде?» тип ҡуйҙы, һүҙен ослап. «Төшөндөм», тинем мин. «Хәҙер үк Ҡыҙырас йәйләүенә елдереп барып, батыр ҡыҙының һөйөнсөһөн алам». Алдар шул саҡ миңә уҫал ҡарап: «Туҡтап тор әле», тине. «Мин һине былай ғына ебәрмәйем. Йә һин минең менән бергә барып алырһың ул һөйөнсөнө, йә мин алдан барып, бер йәш батыр һиңә яҡшы хәбәр менән килә тип әйтеп ҡуйырмын, ә һин шул ваҡыт тирмәгә яҡын ерҙә көтөп торорһоң». Мин быға ҡаршылашмаҡсы булғайным да, Алдар шул саҡ атымдың теҙгененән алып, ҡылысын һурып сығарҙы ла, бер һелтәүҙә атымдың башын сабып өҙәсәген. Ул саҡта минең йәйәү килеш барыбер үҙенән алда барып етмәйәсәгемде әйткәс, мин ризалашмай булдыра алманым. Ахырҙа ул: «Һин атыңды атлатып ҡына бар ҙа, йәйләүгә еткәс, ҡаштаҡ аҫтындағы ағастар араһына боҫоп тор. Мин һиңә килергә тип маяҡ күтәргәс кенә тирмә эргәһенә ыңғайларһың. Юғиһә, мин һинең менән һуғышасаҡмын», тип киҫәтеп тә ҡуйҙы. Шунда ул атына ҡамсыһы менән берҙе генә һелтәне лә атҡан уҡтай күҙҙән дә юғалды. Мин батыр алдында үҙемдең юғалып ҡалыуыма үртәнә-үртәнә, атымды үҙ яйына ғына ҡуйып, йәйләүгә табан ыңғайланым. Атайым менән әсәйем мине юғалтып, ҡан йәш ҡойған йәйләүгә килеп етеүем булды, йөрәгем сығырҙай булып тибә башлағас, сабып барып етергә иткәйнем дә, биргән һүҙемде хәтерләп, билдәләнгән ерҙә туҡтап ҡалдым. Алдарҙың миңә маяҡ болғағанын күргәс үк, тирмәгә табан йүнәлдем. Алдарҙың шулай бик тиҙ әйләнеп ҡайтыуына атайым менән әсәйемдең аптырап ҡалыуҙарын ул аҙаҡ миңә үҙе һөйләп биргәйне. Алдар уларға минән һөйөнөслө хәбәр килтергән батырҙы телгә алыуы була, ҡарт менән ҡарсыҡ ул батырҙың ниндәй елән, ниндәй бүрек кейгәнен дә, аты менән ҡоралы ниндәй булыуын да энәһенән ебенә тиклем һорашып, бының тәҡәтен ҡоротоп бөтөрәләр. Быға ул бер һүҙ менән генә яуап биреп: «Хәҙер бына һеҙ уның үҙен күрерһегеҙ», тигән дә сығып миңә маяҡ болғаған. Мин йәйләүгә килеп инеү менән, мине күреп ҡалған бөтә халыҡ: «Батыр ҡыҙ ҡайтҡан да, батыр ҡыҙ ҡайтҡан!» тип ҡысҡырышып ығы-зығы килде. Алдарҙан бер ниндәй ҙә асыҡ ҡына яуап ишетә алмаған атайым менән әсәйем тирмәнән сығып ҡараһалар, уның маяҡ болғағанын, халыҡтың батыр ҡыҙ» тип зыҡ ҡупҡанын күрәләр. Бөтәһе лә миңә ҡаршы йүгерешеп килеп, ҡыуанышып, һәр береһе минең ҡайтып килеүем менән ҡотлай ине. Күптәре минең нилектән былай оҙаҡ йөрөүемде белгеләре килә. Шул арала Алдар да килеп етеп, минең эргәнән атайымдың тирмәһенә табан бергәләп бара ине. Ә атайым менән әсәйем миңә ҡаршы килә яталар. Биргән һүҙемде онотоп, мин уларға ҡаршы сабып барҙым да, аттан һикереп төшөп, уларҙың аяҡтарына йығылдым. Ҡарттар шул саҡ: «Һай, ҡыҙыбыҙ, ҡыҙыбыҙ беҙҙең!» тип илап та ебәрҙеләр. Үҙҙәре минең муйыныма һарылып, күҙ йәштәренә мансып бөтөрҙөләр. Мин алмаш-тилмәш бер атайымды, бер әсәйемде ҡыҫып ҡосаҡлайым. Был хәл шулай оҙағыраҡҡа һуҙылыр ине лә, әле һаман атынан төшмәгән Алдар: «Йә, Ҡыҙырас олатай, был батыр ҡыҙ һинекеме ни?» тип ҡысҡырып ебәргәс кенә, атайым ҡыуанысынан нишләргә лә белмәй: «Эйе, минең ҡыҙым», тигән булды. «Һин уны алып ҡайтырға һүҙ биргәйнең, һүҙеңдә торҙоң. Мин бит һиңә ҡыҙ түгел, батыр алып ҡайттым.
Әгәр ысынлап та һинең ҡыҙың икән, торғаны бер хәйләкәр ул. Был һүҙҙәрҙән һуң атайым да көлмәй булдыра алманы. Әйҙә, Батыр, атыңдан төш тә ҡыуанысыбыҙҙы уртаҡлаш, тине алдарға. Шул арала бөтә ауыл халҡы йыйылып килеп, атайым менән беҙҙе һырып алдылар. Геү килешеп, ҡотлай, маҡтай, ҡолаҡтарыбыҙҙы тондороп бөтөрҙөләр. Хәҙер инде, Ҡыҙырас, шатлыҡтан бер оло йыйын үткәрмәй булмаҫ, тип һөрәнләүҙәренә атайым. Үткәрербеҙ, дуҫҡайҙарым. Үҙебеҙҙең бөтә күрше-тирә ауылдарҙы ғына түгел, иң алыҫ ауылдарҙы ла саҡырырбыҙ, тине. Шунан 3-4 йәш елкәнсәкте үҙенә саҡырып алды ла: «Егеттәр, өйөрҙән иң яҡшы аттарҙы һайлап менегеҙ ҙә, яҡын ауылдарҙы ғына түгел, 1-2 көнлөк юлдағы ауылдарҙы ла урап сығып, бөтәһен дә минең туйыма саҡырығыҙ. Батыр ҡыҙ ҡайтҡанын бөтә ергә еткерегеҙ. Өҫтәп шуны ла әйтергә онотмағыҙ. Көсө, таҫыллығы менән бөтә 7 ырыуҙа даны сыҡҡан Ҡыр батыры Алдар миңә ҡунаҡҡа килгәнен дә әйтегеҙ. Уны мин бөтә ырыуға, бөтә дуҫ иптәштәремә күрһәтергә теләйем, тине. 23-нсө кис. Егеттәрҙе шулай тирә-яҡ ауылдарға сығарып ебәргәс тә, атайым йыйынға әҙерләнеү хәстәрен күрә башланы. Ҡаҙан аҫып, һый әҙерләргә ҡушты. Шатлығынан үҙенең дә был һыйҙан ауыҙ итәһе килгәнлеген әйтеп ҡуйҙы. Һеҙгә уның мин ғәйеп булғаны бирле ҡайнар ашты ауыҙына ла алмағанын һөйләгәйнем инде. Шул арала беҙҙең тирмәгә йыйылып киткән яҡын туғандар менән ауыл аҡһаҡалдарына ҡымыҙ ҙа килтереп еткерҙеләр. Һәр кем үҙенә биргән туҫтаҡты алып, ауыҙ итеп ҡуйғас, шып-шым ҡалып, минең ни һөйләремде көтөп ултыра ине. Тик мин шатлығымдан зиһенемде лә йыя алмай, бындай саҡта һүҙ һөйләй башларғамы ла, әллә атайым һымаҡ уҡ минән күҙен дә алмай торған әсәйемде ҡосаҡлап иркәләргәме, тигәндәй, ни эшләргә лә белмәй аптырап ҡалдым. Был хәлдән ярай әле Алдар ҡотҡарҙы. Туҫтағынан ҡымыҙын һемереп алды ла, былай тип һүҙ башланы. Ҡыҙырас олатай, Буранбикә инәй, һин дә тыңла. Минең былай тиҙ әйләнеп килеүемә аптырап ҡалыуығыҙ ҙа ғәжәп түгел. Юлға сығып, Батыр ҡыҙығыҙ менән осрашҡанда, ҡояш әле төшкөлөккә лә етмәгәйне. Уны туҡтатып һөйләшә башлағас уҡ, үҙенә лә, атына ла, баштан-аяҡ күҙ йүгертеп сығыу менән, мин уның нәҡ һеҙҙең ҡыҙығыҙ икәнен белдем. Уның төҫ-ҡиәфәтен миңә юлда осраған бер болғар мосафиры тәфсирләп һөйләгәйне. Шунан мин, уның аттан төшөүен һорап, юлға үҙегеҙ биреп сығарған ҡымыҙ менән һыйлап, был яҡтарға ниндәй ниәт менән килеп сыҡҡанымды тыңларға ҡуштым. Һүҙемдең осо шулай. Һеҙҙең икегеҙ тәңгәленә еткәс, уның күҙ йәштәрен күреп, был батыр ҡыҙҙың тап үҙе тигән уйымды тағы бер ҡат нығытып ҡуйҙым. Ул мин һөйләгәндәрҙең бөтәһен дә тыңлап бөткәс, тиҙерәк ҡыҙығыҙҙың һөйөнөсөн алырға тигән булып, алданыраҡ сапмаҡсы булғайны ла, быны туҡтатып, мин әйткәнде тыңламаһаң, атыңдың муйынын сабып өҙәсәкмен, тигәс кенә шартыма күнергә риза булды. Аръяғын беҙҙең ҡайһылай итеп ҡайтып еткәнде үҙегеҙ ҙә күреп торҙоғоҙ. Шулай булғас, ҡыҙыбыҙҙы алып ҡайтты тип, миңә рәхмәт әйтеп тораһы ла юҡ бында. Минһеҙ ҙә ул шул көндө үк ҡайтып етер ине. Ә минең уны ауылығыҙҙан сығып киткәс, әллә ни күп тә бармай осратыуым, күрәһең, бәхетемә яҙғандыр инде. Атайым Алдарҙың был саҡлы баҫалҡылығын күреп, уның шундай изге ниәттә булыуы бөтәһенән дә ҡиммәтерәк тип, үҙенә уның иң ҡәҙерле ҡунаҡ булыуын, был хаҡта йыйынға килгән бөтә ҡунаҡтарға ла һөйләп бирәсәген әйтеп, башҡаса уға ауыҙ асырға ла ирек бирмәне. Шулай һөйләшеп ултырғанда, ит бешеп, инде табаҡтарға өләшеп һалынғанлығын кереп әйттеләр. Беҙ тирмәнән сығыуға, балаҫтар түшәлеп, ашъяулыҡтар өҫтөнә һый тултырып ҡуйылғайны. Атайым мине һул яғынан, Алдарҙы уң яғынан ултыртып ҡуйҙы. Беҙҙең ғөрөф-ғәҙәт буйынса,
Ҡыҙ кешегә ир ат араһында ултырыу ярамаһа ла, мин ирҙәр кейеме кейеп, батыр исемен күтәреп йөрөгәнгә, ир атҡа ҡатышып йөрөүҙән тартынып тормай инем. Табында үҙебеҙҙең яҡын ағай-эне менән ауылдың иң хөрмәтле аҡһаҡалдары ғына булғас, ятыр ҡорһаҡҡа күп ашап тормай, әллә ни оҙаҡ та ултырышманыҡ. Бөтәһе лә тиҙ таралышты. Атайым алдар менән үҙ тирмәһенә китте, мин әсәйем менән икенсе тирмәгә инеп яттыҡ. Һәр кемдең күңеле урынына ултырып, бөтәбеҙ ҙә тынысланып ҡалғас, төнөн бик ҡаты йоҡланыҡ. Ҡояш инде ағас башынан да юғары күтәрелеп, ауылдың тәҡүә ҡарттары күптән үк иртәнге намаҙҙарын уҡып бөткәндә, беҙҙең тирмәләгеләр күҙҙәрен ыуғылап йоҡонан саҡ уянғайнылар. Иртәнге һауымға ҡыуып килтерелгән бейәләрҙең тояҡ тауыштары ғына уятмаһа, беҙ һаман иҙрәп ятыр инек әле. Атайым тирмәһенән сыҡҡас уҡ иң һимеҙ байталын тотоп һуйырға ҡушты. Шунан ауылдың ярлы-ябағаларын йыйып һыйларға кереште. Эсергә 3 һаба ҡымыҙын да килтереп ҡуйҙы. Ул был итеүгә, минең һөйләүемде тыңларға тип, туған-тыумаса, ауыл ҡарттары йыйылып килеп тә еткәйнеләр инде. Мин башта атайым менән әсәйемдән ниндәй ниәт менән сығып китеүемдең ысын сәбәбен әйтмәй, уларҙың башына шундай ҡайғы-хәсрәт һалыуымды ғәфү итеүҙәрен һорап, бөтәһенә лә юлда ниҙәр күргәнемде түкмәй-сәсмәй һөйләргә керештем. Шулай кискә хәтле һөйләһәм дә, ул көндө генә һөйләп һүҙ бөтмәне. Атайым менән әсәйем дә, бүтән тыңлаусылар ҙа, һүҙемде бүлдереп, иртәгә ҡалдырып торорға ҡуштылар. Иртәгеһен мин йәнә үҙ сәфәремде һөйләп бөтөп килгәндә генә, ҡапыл ат тояҡтары тауышын ишетеп, ауылда ығы-зығы ҡупҡанын күрҙек. Бөтәһе лә шул саҡ урындарынан тороп, ни булғанын белергә теләп, тирмәнән сыға һалдылар. Алдар менән мин, иң элек йүгереп сыҡһаҡ, беҙҙең 2 көтөүсенең сабып килгәнен күреп ҡалдыҡ. Быларҙың аттары ҡара тиргә батып, ауыҙҙарынан күбектәрен сәсеп, саҡ килеп еттеләр. Мин уларға ҡаршы йүгереп барып, ни булғанын һораша һалдым. Көтөүселәр, аһ та ваһ килешеп, әле генә беҙҙең өйөрҙө 2 ҙур айыу килеп баҫҡанын, икеһенең дә иң һимеҙ 2 бейәне ботарлап ташлағанын көскә генә әйтеп бирә алдылар. Уларҙың был хәбәрен ишетеү менән, мин атыма йүгереп барҙым да, тиҙ генә эйәрләй һалып, ҡоралдарымды тағып, көтөүселәрҙән айыуҙарҙың бейәләрҙе ҡайһы тәңгәлдә ботарлап ҡалыуын һорашырға тип килһәм, алдарҙың инде һыбайлы ҡораллы килеш улар янында тороуын күреп, аптырап киттем. Шул арала көтөүселәр янына атайым да килеп етте. Мин уға табан боролоп, «Атай, һин минең ҡыр батыры алдар алдында януарҙар менән алышыуыма ҡаршы килмәҫһең бит?» тип һораным да алдарға ҡарап, «Ә һин миңә иптәш булырһың», тинем. «Юҡһа мин ниңә атҡа менгән тиһең?» тип өҙөп ҡуйҙы алдар. Атайым икебеҙгә лә ҡарап, «Ярай, Алла һеҙгә ярҙам бирһен, балаҡайҙарым», тигән һүҙен ишеткәс, алдар, «Был һүҙ хаҡына мин 100 айыуға ла ҡаршы бара алам», тип ҡуйҙы. Беҙ аттарыбыҙҙың тибенгеләренә тибеп, сабышып сығып та киттек. Был урындар миңә таныш булғас, тиҙҙән беҙ теге көтөүселәр ҡалдырып киткән айыуҙар төбәгенә барып та еттек. Айыуҙар икеһе 2 урында булып сыҡты. Бер-береһенән уларҙы ҙур булмаған ҡыуаҡлыҡ айырып тора ине. Шулай булғас, береһенә мин ташланғанды икенсеһе күрмәйәсәк тә, ишетмәйәсәк тә. Шунда мин алдарға ҡарап, туҡтап, шундай һүҙ ҡуйышайыҡ тинем. Башта айыуға һин бар, теләһә ниндәй ҡорал менән үлтерһәң дә үлтер, мин һиңә ҡамасауламам. Тик һин дә минең шартыма күн. Мин икенсеһе менән алышҡанда, һин дә миңә ҡатышмай, ситтән генә ҡарап тор, мин әйтәм. Алдар минең тәүәккәллегемде күреп, ҡуйған шартыма риза булғас, беҙ тауыш-тынһыҙ, аҫтыртын ғына тәүге айыу янына килдек. Уҡтан ярты атым ер ҡалғас, алдар мине туҡтатып, «Шунда ғына ҡарап тор», тине лә, һөңгөһөн ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырып, айыуға табан сабып китте. Януар аяҡ тауышын ишетеп,
табышын ташлай һалып, ҡалҡып торҙо ла Батырҙы көтә башланы. Ә алдар һөңгөһөн йән асыуына уның алъяҡ ҡултыҡ аҫтына ҡаҙаны. Һөңгөһө аша барып сыҡҡас, януар ларҫ итеп ергә ауҙы. Батыр егет атынан һикереп төштө лә хәнйәре менән уның эсен дә ярып ебәрҙе. «Һинең алышың бик ҡыҫҡа булды», — тинем мин уға. «Ә бына мин, һиңә мәрәкә булһын өсөн, айыу менән алышып, үҙеңде бер көлдөрөп алайым әле». «Ни менән алышмаҡсы булаһың? Һөңгөң дә юҡ бит», — тип алдар миңә ҡаршы төштө лә үҙенең һөңгөһөн алырға ҡыҫтаны. «Кәрәкмәй миңә һөңгө», — тинем мин. «Тик һинең бынау ҡалҡыуға менеп, мин януарҙы үлтермәйенсә, шунан төшмәй тороуыңды һорайым. Мә, өҫ кейемем менән атымды ал да ситкә китеп тор». «Һуң нишләмәксе булаһың һин?» — тип аптыраны алдар быға. «Һуңынан күрерһең уныһын», — тинем дә, өҫтөмдәге кәрмәзин еләнемде һыпырып ташлап, эске бишмәттән генә ҡалып, итектәремде лә сисеп ырғытып, киң балаҡлы шанхай салбарымдың киң балаҡтарын ойоҡ ҡуңыстарыма ҡыҫтырып алдым. Унан һаҙағымдан 4 уҡ һурып алып, билбауыма ҡыҫтырҙым да, һаҙағымды эйәр ҡашына элеп, ҡылысымды ғына тағып алдым. Быны күреп аптырап торған алдар: «Ниндәй әкәмәт күрһәтмәксе булаһың? Әллә һин аҡылдан яҙҙыңмы, ҡыҙыҡай?» Тигәс мин дә: «Яҙғанын, яҙмағанын хәҙер күрерһең. Бар, урыныңда бул», — тинем. Алдар бер көрһөнөп алды ла үҙ урынына китте. Мин еңеләйеп алып, үҙемде бик иркен тойғас, таҫыллығыма ныҡ ышанып, яй ғына айыу эргәһенә киттем. Уҡ яҙлыҡмаҫ арала, ағас артына боҫоп, айыуҙың миңә арт һыны менән тороуын көтә башланым. Миңә әллә ни оҙаҡ та көтөргә тура килмәне. Айыу үҙ табышын өҙгөләп, һоғалана-һоғалана, төрлө яҡҡа борғолана торғас, миңә арты менән әйләнеп торҙо. Шунда мин керешемде тартып, уғымды бының осаһына ғына атып ебәрҙем. Уҡ тап сәпкә тейеп, яртыһына тиклем инеп китте. Януар шул саҡ, табышынан һикереп тороп, осаһынан уҡты тешләп ырғытырға тип, өйөрөлөп йөрөй башлағас ҡына, мин боҫҡан еремдән йүгереп сыҡтым да, туп-тура бының ҡаршыһына барып, бүркем менән үртәргә тотондом. Айыу ҡотороноп, миңә ташланғайны, мин бүрегемде уның аяҡ аҫтына ырғыттым. Күҙенә аҡ-ҡара күренмәгән айыу, йән асыуы менән, мин тип уйлап, бүрегемде өҙгөләргә тотондо. Шул арала мин икенсе уғымдың бының алъяҡ ҡалаҡ һөйәгенә атып ебәрҙем. Айыу был атыуҙан бүрегемде ситкә бырғытып, үҙемә ташланды. Мин еңел генә кейенеп алғас, быны яман ярһытып, алға йүгереп барҙым да, бер тарбаҡай ботаҡлы ағастың башына тейен һымаҡ менеп киттем. Айыу артымдан үрмәләһен тип, һаман уны үртәй-үртәй, үргәрәк күтәрелдем. Айыу, ысынлап та, минең арттан ҡотороноп үрмәләргә тотондо. Бының һайын мин, быны ярһытып, ағастың осона үрмәләнем. Айыу миңә яҡын ғына ҡалғас, мин нығыраҡ ботаҡ һайлап, ағас башынан шунда һикерҙем. Ботаҡ айыуға нәҙегерәк булғас, мин ботаҡ осонда ғына ултырған көйө быны, ҡылысым менән һелтәп, үсектерә башланым. Ә ул яҡын килә алмағас, ярһып үкерергә кереште. Шул арала мин, ботаҡ осон һығылдырып, ергә һикереп төштөм дә, ағас төбөндә ҡалған әҙернәмде ала һалып, өсөнсө уғымды бының һул яҡ ҡалаҡ һөйәге аҫтына атып ебәрҙем. Был атыуҙан айыу ботаҡтан ботаҡҡа тәкмәсләй башлағас, инде уның бер ни ҙә эшләй алмаҫын күреп, ҡылысымды һурып алып, уның ергә ҡолап төшкәнен һағалап торҙом. Януар һуңғы ҡабат үкереп, ҡолап та төштө, ә мин шунда уҡ уның моронон өҙә саптым. Шуның менән алыш та бөттө. Мин артыма боролоп, алдарҙы саҡырып ҡысҡырайым тигәйнем, ул үҙе лә сабып килеп етте. «Һай, батыр ҡыҙ!» — тип ҡысҡырҙы ул. «Һин был уйының менән миңә ысынлап та мәрәкә күрһәттең. Тик артыңдан айыу баҫтырып килгәндә, минең йөрәктең нишләгәнен белһәң икән һин. Биргән һүҙемдә лә тормай, саҡ ярҙамға сабып килмәй ҡалдым. Яман эшләгән булыр инең, Алдар.
Һиңә хатта хәтерем ҡалған булыр ине. Тиеүем булды, беҙҙең арттан ҡыуа сыҡҡан йәш батырҙар ҙа сабып килеп еттеләр. Тик үҙҙәренең эш үткәс кенә килеп етеүҙәрен күреп, беҙҙе һунарыбыҙ менән генә ҡотланылар. Мин 2 айыуҙың да тиреһен тунарға ҡушҡас, улар быны һә тигәнсе һыҙырып та ҡуйҙылар. Шул арала аяғыма, өҫтөмә кейеп алдым да ҡайтырға сыҡтык. Юл ярайһы уҡ алыҫ булһа ла, беҙ аҡшамдан да алдараҡ ҡайтып өлгөрҙөк. Атайымдың тирмәһенә килеп етеү менән, алдар атынан һикереп төштө лә, мин үлтергән айыуҙың тиреһен уның аяҡ аҫтына ырғытып: «Бына һинең ҡурҡыу белмәҫ батыр ҡыҙың үлтергән януарҙың тиреһе. Малдарыңа шул баҫышҡан икән», — тине. Минең нисек итеп айыу менән алышҡанымды һоҡланып һөйләгәс, «Бындай ҡыҙҙың беҙҙең бөтә 7 ырыуҙа ла булғаны юҡ», — тип ҡуйҙы. Шунда мин дә, ул үлтергән айыуҙың тиреһен алып, алдар минең айыу менән алышҡанымды хайран итеп һөйләһә, мин дә уның шундай уҫал айыуҙы бер һуғыуҙа үлтергән көс-ғәйрәтен күреп, бер ҙә үҙенән кәм хайран булманым, тинем. Тиреләрҙе сағыштырып ҡараһаҡ, 2 тире лә бер тигеҙ булып сыҡты. Атайым да, йыйылып килгән аҡһаҡалдар ҙа, буласаҡ ҙур йыйында икебеҙҙе лә үҙебеҙ үлтергән айыу тиреләре өҫтөнә ултыртып ҡуясаҡтарын әйттеләр. 24-нсе кис. Шулай итеп, йыйын көнө лә килеп етте. Бер-бер артлы атайым ебәргән сапҡындар ҙа әйләнеп ҡайтып, уның саҡырыуын һәр ерҙә шатланып ҡабул иткәнлектәрен, яҡын ауылдарҙың өйлә намаҙына, алыҫыраҡтарҙың икенде намаҙҙан да ҡалмай килеп етәсәктәрен әйттеләр. Атайым уларға йылҡы өйөрҙәрендә, һыйыр көтөүҙәрендә яҡыныраҡ ҡыуып килтерергә лә, килгән ҡунаҡтарҙы һыйларға иң көр бейәләрҙе һайлап ҡуйырға ҡушты. Был эш тә эшләнгәс, атайыма ҡунаҡтарҙың килеп тә ятҡанын белдерҙеләр. Ул да алдар менән бергә тирмәнән сығып, яҡынлап килгән ҡунаҡтарҙы күргәс тә: «Былар Ҡармасан буйында йәйләгән, миңә яҡын ауылдарҙан булырға кәрәк», — тип ҡуйҙы. Уларҙың йәйләүлектәре бик иркен, мал-тыуарҙары ла бик ишле, һарыҡтарының йөнө оҙон, ҡарҙай ап-аҡ була. Шуға ла улар, ана үҙең күреп тораһың, аҡтан ғына кейенгәндәр. Аттары тоҡор булһа ла, бик сыҙам, ныҡ була уларҙың. Уларҙан һуң, төнлөк яғынан оло бер төркөм килеп сыҡҡас, атайым ҡулын ҡаш өҫтөнә ҡуйып ҡарап торҙо ла: «Былары, күҙем алдамаһа, Бөрө буйыныҡылар. Бик ағын, ташлы йылға ул. Башын Урал тауҙарынан алып, Ағиҙелгә килеп ҡоя. Яр буйҙары үтеп сыҡҡыһыҙ урман булып, гел урман араһынан аҡҡанға күрә, сатлама һыуыҡтарҙа ла һыуы туңмай уның. Урман ышыҡлап торғас, аҡҡоштары ла, башҡа ҡоштары ла бер ҡайҙа ла китмәй, ҡыш буйы һыу өҫтөн ҡаплап, рәхәтләнеп йөҙөп тик йөрөйҙәр. Был илдең халҡы бик тә ҡорт аҫрарға һәүәҫ. Һәр береһенең 100-100-ҙән дә ашыу баш солоғо бар. Йылдың-йылы улары арта бара. Береһен бер күс һырмай ҡалмай. Шунда уҡ эйәләшеп китә лә, һәләк тигәнсе күп бал бирә. Тик шуныһы бар, йыш ҡына уларҙы урман тулы айыуҙар йөҙәтә. Ул ҡәһәрең балды бик ярата бит. Шуға күрә бындағы халыҡтары ла йоҡлап ятмай, был януарҙарҙың үҙҙәрен дә йыш ҡыралар, һунарға йөрөүгә бик һәүәҫтәр. Ана күрәһең бит, һәр береһенең башында йәш айыу тиреһенән генә тегелгән бүрек булыр. Анау иң алдан килгән атта ултырғаны бик арҙаҡлы аҡһаҡал һаналған Балтас ҡарт үҙе инде. Йәш сағында яман көслө батыр булыр ине. Солоғон туҙҙырған бик күп айыуҙың башына етте ул. Уның ана уң яғынан төшкәне, буҙ атҡа атланғаны, Теләүсен тигән оло улы. Атаһына оҡшап, көс таҫыллығы яғынан үҙ ауылдары тирәһендә беренсе көрәшселәрҙән һанала. Ә атаһының һул яғынан килгәне, йылғыр ала ҡолаға атланғаны Кинйә тигән кесе улы булыр.
Әле балиғ булып етмәһә лә, уҡтан мәрәйгә атыуҙа әллә нисә рәт үҙ һөнәрен күрһәтеп, мәргәндәрҙең дә мәргәне булып сыҡты. Атайым Ҡыҙырас ҡарт шулай уларҙың һәр береһе хаҡында әллә күпме һөйләгән булыр ине лә, ҡунаҡтар инде килеп тә еткәйнеләр. Атайым уларға ҡаршы атланы. Беҙҙең ауыл егеттәре, ҡунаҡ аттарының башынан алып, башҡаларҙы ҡаршылаһа, мин атайым ҡушҡанса Балтас аҡһаҡалға ҡаршы барып, атынан төшөргә булыштым. Ул минең ярҙамлашҡанды күреп, алсаҡ тауыш менән: «Һай, батыр ҡыҙ, иҫән-һау ғына әйләнеп ҡайттыңмы?» тигән булды. Унан миңә ҡулын биреп, аҙаҡ атайым менән күрешеп: «Йә, иҫке дуҫ, батыр ҡыҙыңдың имен-аман ҡайтып етеүе менән ҡотлайым үҙеңде. Юҡһа, уның ғәйеп булғанын ишетеп, мин дә, беҙҙең бөтәбеҙ ҙә бик ҡайғырышҡайныҡ. Уның ҡулынан беҙҙең урмандарҙа аҙ айыу дөмөкмәне бит». Атайым ҡунаҡтары менән мәшғүл булып миңә: «Мин килгән ҡунаҡтарҙы ҡарайым, ә һин алдар менән анау түбәлсеккә күтәрел дә, килә ятҡан ҡунаҡтар менән таныштырып тор. Ер-һыуҙарын, ҡайһы ырыуҙан икәнлеген, донъя көтөүҙәрен әйтеп бир», — тине. Һеҙҙән йәшереп тормайым, ҡәҙерле ҡунаҡтарым. Атайымдың был бойороғона ҡарышып тораммы һуң инде? Алдарҙың да бынан шатлығы йөҙөнә сыҡҡайны. Беҙ күтәрелгән түбәләс тирмәбеҙҙән алыҫ түгел ине. Уның башынан ҡарағанда әллә ни саҡлы ерҙәр ус төбөндәге һымаҡ күренеп ята. Һәр килгән кешене айырым-асыҡ төҫмөрләп була ине. Түбәләскә күтәрелеп тә етмәнек, ҡыҙыл елән кейгән һыбайлыларҙың килә ятҡанын күреп тә өлгөрҙөк. Шунда мин алдарға былай тип төшөндөрҙөм: «Был халыҡ, мин әйтәм, беҙҙең яҡтағы иң бай халыҡтарҙың береһе. Улар тәрән һыулы Дим буйындағы бик уңдырышлы туғайлыҡтарҙа йәйләп йөрөйҙәр. Ул йылға беҙҙең ялан яҡ юҫығынан ағып килә лә беҙҙең Ағиҙелгә ҡоя. Һыуы уның ҡап-ҡара, ҡойған тамағында Ағиҙелдең аҡлығынан бөтөнләй айырылып тора. Уның буйында гел имән дә элмәлек кенә. Һыуы балыҡҡа бай булғандай, халҡы мал-тыуарға бай. Аттары оҙон тороҡло, холҡо менән дә иң яҡшы йылҡы малынан һанала. Шул аттары менән улар далала төлкөһөн дә, бүреһен дә баҫтырып алалар. Шуға ла ана һәр һыбайлының башында ҡара көрән төлкө бүрек. Был халыҡ үҙең дә һиҙеп тораһыңдыр тип уйлайым. Беҙгә ҡарағанда һеҙҙең яҡҡа нығыраҡ тартҡан. Урмандан бигерәк далала йәйләргә ярата. Көсө таҫыллығы яғынан мин уларҙың күбеһен беләм. Хәҙер ҙә һиңә ҡайһы берен тоҫмаллап әйтеп бирә алам. Ана теге ерән атта килгәне, башҡаларҙан буйы, һыны менән айырылып торғаны, бик тә ғәйрәтле Итбай тигән баштары булыр. Ғәйрәтле булыуы өҫтөнә ул бик таҫыллы ла. Уны эйәренән һөйрәп төшөрөрҙәй башҡа шундай һыбайлыны күргәнем юҡ әле. Мин уның йән-фарманға сабып килеп, ерҙә ятҡан ҡамсы маҙарҙы ғына түгел, хатта ҡамшау тәңкәһен дә эләктереп алғанын үҙ күҙҙәрем менән күргәнем бар. Ана аның теге яғынан ҡара ат атланып килгәне, эйәр өпсөнөн шау көмөш менән нағышлағаны кесе ҡустыһы Сурабай булыр. Буйға ағаһынан ҡайтышыраҡ булһа ла, көсө, таҫыллығы менән ағаһына ла ал бирмәҫ. Ана, бөтәһе эргәһенән уйнаҡлап сабып килгән ҡола ат менгән теге зәңгәр еләнле егетте күрәһеңме? Ул бик тә тәүәккәл егет, Илсебай булыр. Бер мәл шулай ул беҙҙең йыйында бик күптәрҙе еңеп сыҡҡас, минең менән дә көс һынашып ҡарарға булғайны ла, бахырын күрмәкләшергә лә өлгөрмәй, ерҙә ятҡанын һиҙмәй ҙә ҡалды. Оятынан халыҡ араһына боҫто ла, шунда уҡ ҡайтып та китте. Алдар минең был һүҙҙәрҙе ишеткәс: «Әгәр мин һине көрәшкә саҡырырға баҙнат итһәм, мине лә һин шул Илсебай көнөнә ҡалдырырһың микән?» тип көлөп ҡуйҙы. Мин ҡолаҡ остарыма хәтле ҡыҙарып китһәм дә, эш көрәшкә барып етһә,
һин дә минән аяу көтмә, тинем. Һуңынан беҙ Өфө йылғаһы буйында йәйләгән халыҡтарҙың да килә ятҡанын күреп ҡалдыҡ. Былары беҙҙең ырыуҙаштар, тинем мин. Башҡаларға ҡарағанда, әллә ни батырлыҡтары менән даны сыҡмаған. Һунарҙары ла һуҫар айлау менән тейен атыуҙан ары китмәй. Ул һуҫарҙы инде улар ҡырып ҡына һалалар. Шуға күрә һуҫар тунын һәр береһе йәйен дә кейә тиерлек. Иң шәп һуҫарҙы уларҙың ғәйнә ырыуында тоталар. Башҡаларға ҡарағанда мал-тыуарҙары ла күп түгел. Бынан һуң алдарға мин әле ашҡаҙар тамағынан алып, Ағиҙел үрендә йәйләүселәрҙең күренмәүен әйтеүем булды, алыҫта болот төҫлө саң күтәрелеп килгәнен шәйләп ҡалдым. Саң бойоҡоп килеүе яҡынайған һайын, быларҙың Ағиҙел үренән килеүселәр икәнен төҫмөрләп алдым. Бына боҙ ат менгәне Ҡуҡыр Муйнаҡ булыр, тинем алдарға. Күреп тораһың, буй-һынға ул әзмәүерҙәй, көс-ғәйрәте лә сикһеҙ уның. Иң ҙур үгеҙҙең башын да бер сабыуҙа өҙөп төшөрөрлөк. Теләһә ниндәй аҫауыңды ла ул ҡороҡ менән тотоп тормай, артынан ҡыуып етеп, ялынан эләктереп ала ла шып туҡтата. Миңә әле 12 йәштә генә саҡта ул. Атайымдың бер йыйынына килгәндә, апайымдан уҙып, мине ҡоҙалап ҡарағайны, атайым: «Әлегә бик йәштәр бит әле», тип ҡырын һуҡҡас, был Ҡуҡыр Муйнаҡ: «Һа, мин көтә лә беләм», тип ҡайтып киткәйне. Һай, ул хәҙер ҙә яҡшыға йөрөмәйҙер, бер хөсөтлөк уйлап киләлер әле, тип көрһөнөп ҡуйғайным, алдар мине йыуатырға тырышып: «Юҡҡа күңелең шомланмаһын, минең аҫыл, батыр ҡыҙым. Һинең эргәңдә алдар дуҫың барҙа, Муйнаҡ бөтә көтөүе менән булғанда ла, беҙгә ҡаршы бер ни ҙә ҡыла алмаҫ», тип ҡуйҙы. Аңғармаҫтан тел осонан ысҡынып киткән шул һүҙҙәр аша ғына беҙ бер-беребеҙҙе яратышҡанлығыбыҙҙы белдерештек. Һуңынан алдар йәнә көлөмһөрәп: «Быныһынан башҡа ҡотоң осҡан тағы берәй муйнағың юҡмы шунда?» тигәс, мин уға: «Юҡ», тигән булдым. Буйға етеп көс ултырғас, мине ҡоҙалап йөрөгән бөтә кейәүҙәр ҙә, минең менән көс һынашып ҡарарға баҙнат итһәләр, балта сапҡан тапсыҡтай ҡулымдан осоп ҡына торҙолар. «Ярай, был юлы Муйнаҡты ҡалайыраҡ осорғаныңды ҡарап ҡарайыҡ әле», тип ҡуйҙы алдар. Ә мин уның менән алышып та тормаясаҡмын. Һинең юлып ҡалыуыңды ғына һорармын, тип ҡарап алғас, алдарҙың йөҙө яҡтырып китте лә: «Ышанысың өсөн рәхмәт, батыр ҡыҙ, ысынын ҡабатлап әйтәм һиңә. Бер түгел, 1000 Муйнаҡ та беҙгә бер ни түгел», тип һүҙен бөтөрҙө. Ошо эскерһеҙ уйынлы-ысынлы аңлашыуҙан һуң, беҙ түбәләс башынан төшөргә тип торғанда ғына, ҡапыл күл буйынан ишетелгән тауышты шаңлап ҡалдыҡ та, уның артынса уҡ күл бауырлап осоп киткән өйрәк ҡаҙҙарҙы күреп ҡалдыҡ. «Аһ, был, моғайын, Ҡошбай ҡарттыр», тип ҡуйҙым мин. Ул үҙенең бәләкәй генә ауылы менән Сәрмәсән буйында йәйләп йөрөй. Уның бөтә йәйләүе бер өй эсенән генә сыҡҡан уландары менән килендәренән тора. Үҙе ул бик тыныс холоҡло, сабыр, тәҡүә ҡарт. Уны беҙҙең бөтә ырыуҙар ҙа намыҫлы, ғәҙел булғаны өсөн ҡәҙер итәләр, ололап йөрөтәләр. Ул үҙе ҡош-ҡорт ауларға бик һәүәҫ. Бына хәҙер ҙә һин уны ҡоштары менән күрерһең әле. Уның ҡулында, моғайын, тойғоно булыр.